ұл қалдырып кетті құрайын. Сақпақ міне бір-екі жылда қыл құрайға үріп қарайын. Жоқ, мұңланбай құрай ят қолдарда мұңлы құрайда, қуанбай да құрай қайғырмай да, жоқ білмей ғилей жүрайда. Әлгіні нендей мұңлы еді, бір бүйік жән еді баяғы. Қазір өлді, үнсіз, көзсіз қалды, жәнді тарих тылсым тұяғы. Туқты, кеткенде кейін қуышымдан, тұрмышымдан кетме, құрайсың, көңілім бит, мен мұңдарыңа, мәңгілік бір ғұмыр жүрайсың.
шайқасы, Ресей һәм республика конкурстары лауреаты Рүстем Шәриповтың хәтер кисәһенә йыйылдык. Быйыл 12 июньдә көтмәгәндә Рөстәмнең йөрәге тибүдән туктады. Йөрәктәрдә өҙеп вафат булуы безнең күңелдәрдә әле дә авыр кайгы булып тора. Арабыздан талантлы шәхестәребез китә. Ләкин улар калдырган йыр, моңдар безнең күңелдәрдә мәңгегә кала.
Рүстәм Фазилиян улынан улы менен атайым менен анын кардатасы бир туугандарыбыз. Биздин туугандаш ягы шулай болуп саган. Рүстәм болмай бирге нак болмаган нак югалтып инде. Биде хамман шул югалтудан ышанып бете алмайбыз шул хәлгә. Биздин тугандарыбыз гана түгел, биздин жакташтарыбыз һәм республикала бул зур югалтуу дип уйлайм. Рүстәмдә үз алдына күп тырышсан, күп эшләнеп бит инде. Монда Юлдыбайда карасалар кружогын айырып, сәнгать училищен бетереп, академияны бетереп, үзе бер нак югары күтәрелеш булды бит инде. Һәм менә филармония эшләве безнең Рәсәй милгендә түгел, сетелләргә сыгып, концертына йөреп, безнең Башкортстанда да буган дөньяга күрһәтү үзе бер мисал булды буның алдында. Аның иҗат тормышы бик дөрес юлдан барды һәм югары дөреслек безнең сәнгатьне бик югарыга күтәрде дип саныйм.
Билдәле шәхесләр тияге Елайыр районы Йолдыбай авылында дөньяга килә. Рөстәм Хөю һәм йылы мөнәсәбәтләргә сыгналган Зөһрә апай белән Фазилә агайның гаиләһендә тәүге һәм көтеп алынган ул булып үсә. Рөстәмнең ата-әсәһе бүген залда. Олылар тәрбияһе аша егеттең тәртипле, ягымлы, изге күңелле булмышы халына һәм тормыш юлында һәр саф уны оҙата килә. Туган авылында Рөстәм музыка мәктәбендә укытучысы Рәҗәп Нәҙерғолов та укый. Бәләкәйдән шәп ҡурайсы булып, ҡурай номын бар донъяға танытыу хыялы белән йәшәй. Бүген залда шулай ук Рөстәмнең якташтары, Елайыр районы вәкилдәре лә бар. Рәхим итегеҙ сәхнәбеҙ түренә. Йолдыбай авылы мәдәниәт йорты художество редакцияһы Зинфира Маратова Аҡҡусҡарованы сәхнәбеҙҙең түренә саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Ғайса Хусайновтың шундай һүҙҙәре бар. Ҡурай уға йән өрөүсе булғанда ғына тылсым таяғы. Ҡурайсыһыҙ, унһыҙ ул ҡыу һабаҡ ҡына. Оҫта ҡурайсы уға йән өрөп, салауаттар, азаматтар өнөн, Буранбайҙар, Илсе, Ғайсалар ауазын, Сәлимәкәй, Зөлхизәләр зарын еткерә ала. Бейеү, таҡмаҡ көйҙәренә әйләндерә тигән һүҙҙәре тап беҙҙең яҡташыбыҙ Рөстәм Шәриповҡа тап киләлер тип уйлайым мин. Кешеләр тере саҡта уларҙың ҡәҙерен белергә кәрәк. Беҙгә инде тереләргә Рөстәмдең һәр ваҡыт иҫтәлеген һаҡлап, уның исемен быуындарға, быуындан быуынға тапшырып, уны мәңгеләштереү өҫтөндә эшләргә кәрәк. Рөстәм Шәриповтың иҫтәлегенә ҡурайсылар конкурсы бәйгеһе булдырыу. Без Рөстәм менән һәр ваҡыт ауылда, мәктәптә, ниндәйҙер бер концерттарҙа бергә ҡатнашып, ауыл концерттарында бергә ҡатнашып, ул ҡурайҙа уйнай, мин бейейем, шулай итеп, без бәләкәй саҡтан бергә мәҙәниәт өҫтөндә, мәҙәниәт эсендә ҡайнап үҫтек. Ул һәр ваҡыт хаҡ ҡарашлы булды, правдивый, справедливый тип әйтергә. Кемдер әйтә уны тәкәббер кеше тип. Әммә ләкин ул шундай хаҡ кеше, дөрөҫ һүҙле, бер ҡасан да ул ҡурҡманы, ул ниндәйҙер бер һүҙ әйтһә лә, үҙенең һүҙе өсөн тора белде. Уны ысын атай, тәрбиә биргән атай тип әйтеп үтмәксе булам. Шундай бәләкәс кенә бер ваҡиға күҙ алдына тик тора, сөнки ул был фани донъяны ташлап китер алдынан бер 10-12 көн алда булған бер ваҡиғаны хәҙер иҫләп үтмәксемен. Бер төркөм филармония балаларын без ата-әсәйҙәр бергәләшеп алып киттек санаторий лагерға. Урынлашыр алдынан вожатыйҙар менән бергәләшеп ата-әсәйҙәр анкета төҙөйҙәр бит инде. Бала ҡайҙа тыуған, нисә йәш, нисәнсе класта уҡый. Уйнап йөрөгән балаларҙы Рөстәм тиҙҙән саҡырып алды. Арслан, кил әле бында тип. Рөстәм, ярай уйнаһындар. Әйҙә үҙең тиҙ генә әйтеп үт тә яҙһындар да. Юҡ. Минең улым үҙе өсөн үҙе яуап бирергә тейеш тип Арслан саҡырып алды. Ул бала тулыһынса шулай үҙе тураһында әйтеп үтте. Мына шул ваҡиғанан һуң мин ҡайтҡанда уйланып ҡайтып киләм. Бына бит баланы бәләкәй саҡтан үҙе өсөн үҙе яуап бирергә өйрәтә был Рөстәм. Шәп егет, молодец. Әллә һиҙенгән микән, әллә үҙенең шулай тәрбиәүе шулай микән. Ул бына үҙенең шулай күңел ныҡлығын, батырҙар сайтып үҫтергәнен, теге балам ҡайҙа булһа ла, кем булһа ла, кеше булып ҡалһын, үҙе өсөн үҙе яуап бирһен һәм үҙенең дөрөҫ юлы булһын тигән, бәлки шундай тәрбиәһе лә булғандыр Рөстәмдең. Әлбиттә, беҙҙең ауыл өсөн дә
республика кешеләре өсендә, халык өсендә шундай зур тетрәндергез фаҗига дип әйтәм инде, кыен вакыт тетрәндергез килеп сыкты, шундай зур, мәшһүр, маһир, иң көчле курайсыларыбызның берсен югалттык бит инде. Күңел әрней, йөрәк әрней, кыен. Әмма ләкин ул үзе безнең янда булмаһа ла, уның курай моңы, уның шундай мәдәнияткә карашы, үзенсә карашы истә кала. Бер касан да без аны онытмайбыз. Бер касан да ул безнең күңелдән, истән сыкмаячак. начала 2000-х годов я закончил свой концерт для Курая с симфоническим оркестром. И когда подошел к знакомым ребятам спросить, кого можно использовать в качестве солиста, мне в один голос сказали, что, конечно, Рустам Шарипов. Я знал достаточно много ребят, гораздо более известных, которые часто мелькали по телевидению, которых можно было слышать по радио, и молодых, и не очень молодых, и маститых. Рустам был самый, в общем, был главный технарь. Вот. Он классно играл с листа,
для него не было технических трудностей. Наша школа славится кураистами самыми разными. Кто-то более в такой эстрадной манере, кто-то в более академической, кто-то в настоящей подлинной этнической манере разрабатывает это искусство, это древнее искусство. Вот. Но Рустам действительно он поражал своей техничностью, виртуозностью и таким настоящим звуком, где не было ничего лишнего. Часто кураисты, когда играют, начинают имитировать звучание либо каких-то других инструментов, или русской жалейки, или играют с придыханием, или поют в это время. Вот, и добавляют какие-то, от себя добавляют. Вот у Рустама этого не было. Да, он извлекал то, что было заложено в самом инструменте. Вот в этом была его сила. Я, к своему удивлению, увидел его настоящего природного академиста, человек, который преподавал тогда, в начале 2000-х годов, в Уфимском училище искусства, вел класс Курая. Очень удачно он работал, очень успешно, у него были хорошие ученики. Вот. Совершенно внезапно его я увидел с рок-музыкантами, это группа «Гагарин», где Рустам тоже действительно отметился и стал очень востребованным человеком именно в рок-среде, в такой неожиданной роковой, блюзовой среде. Вообще, конечно, курай – это не тот инструмент, который в этой среде был когда-то распространен. Но в 90-е годы, когда изменилось ощущение, изменилось отношение к нему, к этому инструменту, инструментальное исполнительство курая стало очень разным. Оно стало уходить и в академическую музыку, и в симфоническую, и в экспериментальную. Вообще тембр курая стали использовать и джазисты, и рокеры. А Рустам был очень компанейским парнем, который легко находил общий язык, очень был контактным. Поэтому не случайно он появился в группе «Гагарин». И я очень рад, что помог выйти диску этой группы, когда я был заведующим кафедрой, помог организовать запись этого диска. Такие жанры, как, допустим, курай-фанк, да, это такой настоящий первый в истории использование тембра этого прекрасного инструмента именно в такой сугубо негритянской, такой агрессивной, немножко западной стихии. Совсем другой образ, переосмысление этого мелодизма курайного, когда ему придается некая агрессия, некая такая воинственность, некая совсем другое качество. Это было очень удивительно, в общем, очень интересный эксперимент, первый в своем роде. Я рад, что он дошел до студии, и каждый может услышать этот прекрасный звук Рустама Шарипова. Его увлекла стихия эта рока, блюза, стихия именно такого этно-рокового исполнительства. Фактически он был первопроходцем в этом плане, именно в блюзе и в таком роке, который действительно некоммерческим был, настоящим некоммерческим, в котором не было никакого шоу, да, потому что группа «Гагарин» – это не шоу-группа, она не создает каких-то театральных эффектов, это стихия настоящей музыки, где все базируется на тембре, где все базируется, где нет ни дымов, никаких ни декораций красивых, а где идет настоящий разговор, честный, открытый, со сцены, где нет дистанции между слушателем и исполнителем, где идет настоящее общение людей. Вполне логично то, что он пришел в «Гагарин». Наш коллектив всегда делал упор, в том числе на этник. Естественно, продолжение башкирских традиций. Рустам Шарипов очень органично влился в наш коллектив со своим инструментом. Соответственно, самая такая яркая вещь, которая прозвучала у нас в альбоме, это, пожалуй, будет курай-фанк, джазовая обработка башкирской национальной мелодии «Старый солдат», по-моему, да, песня «Марш старых солдат» называется, да, так ведь? Которую, в общем-то, делал наш клавишник Руслан Мимбаев. Они в сотрудничестве с Рустамом Шариповым сделали, на мой взгляд, такую очень интересную композицию.
С Рустемом мы проводили, можно сказать, дни и ночи напролет с Нигматовым Русланом. То есть записывая этот альбом. Первый клип у нас был тоже с Рустемом Шариповым, опять же, в группе Хазина. Мы снимались на крыше. У меня был момент съемок, когда я стоял на краю крыши, и меня просто могло сдуть. Рустем меня в определенный момент поймал. Таким образом, можно сказать, спас меня. Мы были молоды, счастливы, то есть, я не знаю, веселились, жили на полную катушку. Я считаю, что это... Ну и также отдавались полностью музыке. У нашего вокалиста был и есть, в принципе, такой низковатый, сипловатый вокал, рокерский, но исполняющий поп-музыку. Потом совмещение кура и гитары, ну, я думаю, мало кто делал. В смысле, что там как-то сразу соединили, объединили все. И вот такой тандем, то есть низкого мужского вокала, поющего поп-музыку, плюс кура и гитара, то есть вот давал свои определенные плоды. То есть, ну и, соответственно, по текстовой, да, по словам, то есть, ну, все, что нужно было молодежи. Для нас Рустем, как музыкант, был очень разносторонний человек. То есть у него не было только березок и полян, допустим, да? То есть он мог играть все, абсолютно. От поп-музыки до джаза, до рока, до рок-н-ролла. И я считаю, что вообще заслуга Рустема, то есть здесь, в республике, то есть он был очень смелым человеком, то есть он играл абсолютно разностороннюю музыку. Бөтә конкурстарда тиерлек, Рөстәм һәр вакыт еңеп сыга торган. Хәзер еңүчеләргә машина бүләк иткән дә, башка төрле әйбер бүләк иткән дә, бер дә аптырарлык түгел, кешене дә аптыралтырлык түгел. Ул 2000 елның башларында әйтик, беренче урын алып, гран-при алып, отылып кайтып битне машина. Әлбәттә, унда ысынлап та мактанарлык, маһирлык әйбер ине ул. Шул конкурстардан бөтәһендә лә тигәндә еңеп үтте. Куркмай эшләй торган өчен, куркмай, чөнки ул үзендә ышанычлы булды. Үзе ышана торган. Шунда ул көчле курайсы булды, талантлы курайсы булды. Һәм яшә рәвешенә килгәндә, яшәгәндә лә бик матур яшәне, бик матур гаилә менән, бик матур балалар үстереп. Карашыңнан кешене уже карап аңлап белеп була. Ул олыһы булһын, кесеһе булһын, кешеләр менән һәр вакыт халык карашканда ике кулдап халык караша торган. Шуннан уже әйтеп була кешенең нидә икәнен. Бик һәйбәт курайсы, бик һәйбәт кеше, атай, ул дип булды. Рустем Шарипов укытучыларының горурлыгы була. Өфө сәнгать училищеде, Заһир Сәлим исемендәге Өфө дәүләт сәнгать академиясында укыганда ул конкурсларда катнашып, югары дәрәҗәле дипломнарга лаек була. 15 ел эчендә Рөстәм бөтен Россия республика кимәлендәге тиктәлгән бәйгеләрдә еңү яулай. Яшь курайсылар Юмабай Ифәнбаев, Ишмуратдин Мөхәммәтов исемендәге конкурстар, Курай байрамындагы гран-при канат куя. Курайсы Рөстем Шарипов һәр
Ибрагимов. Біресе Осыдан өткен менің қолдауымды оқыған сырда Қуышқа барып қайтты, имаман қайтты. Шәп құрайсы болды. Мына айталар бет, Исмаил Имамов виртуоз құрайсы болған импровизатор. Мына бұл көрініш Рүстемге қас болды. Бик өтін сәлемдері құрайсы болды. Бірі тұрыш құрайсы болды. Дәлішке келі, өтінен үшін шәпілі программы өтей, келдігіне Рашатайына ұшыны үйренеген. Мына шыны мен өтін үйрен башағаннен Рашатай дөрілтім оғым. Шынан тағын келіне тағын яғынан көйлер үйреніп келе. Дөрілтілі мына нендей талапсан, өтіне талапсан, һәм мегелі талапсандықты талап ете тұрғанын. Шындай құрайсы болды. Үстем вә бағыштап көптер яратқан көй бұрын көйерді, аның яқты иттәгіне бағышлайын. Бұрын көй бияр.
Озысудағы кесірештері, ой-фікірлері Рүстемдің әрбі хаттарында ағланып алған. 21 декабрь 1995 ел. Хаумығы атай, әсәй әм Ильгиз Мұстан. Хәне көп фағалы сөздердер мен хат язан мен Рүстем қәдәргенбізім. Bilmedi beytemene bilmeyim, yadırgala bilmeyim. Sırası beytem, bıl yürek kalmalı, bezdi çiçeğe alalım. Benim üzüm aykırmadı, bir de hele heydek olur. Allah bir he 6 aydan bu diyenlerine kaydıda gelirleri. Olay kağıza aykırmadı deydi. Yulayıp da benim arttan yürümemin, bir şeylerine обязательно kaydıp gelen. Постоянно хат отырып, ярай, хау отырып, мен хәзір бик яратам. 22 май 1996 ел. Хаумығыз қадірлі атай, әсәй, һәм Илгиз Мұстан. Һеҙгә күп һағынышлы сәлемдәр менән хат ябыусы Алыҫ Кавказ ягынан Рөстәм Мығыҙ. Нисек итеп йәшәп ятаһығыҙ, хәлдәрегеҙ нисек? Һеҙҙән оҙаҡ көткән посылканы 26 майда сығалдым. Имен килгән. Шуның өсөн бик ҙур рәхмәт. Исмаһам, ҡурай уйнап алдым. Ошо мин бында булғанға 5 ай булды. Һеҙҙе бик ныҡ һағындырҙы. Минең өсөн ҡайғырмағыҙ, бөтәһе лә арыу, служба бара. Әсәй, киләм дип уйлама ыҙалап, Алла бирһә, үҙем имен ҡауып ҡайтып етермен. Егеттәр менән татыу, күңелле йәшәйбеҙ. Гитара, баян, хәҙер даже ҡурай бар. После того, как уже приехал из армии, лично у меня к нему открылись совсем уже другие чувства. Это был уже совершенно другой Рустам, более возмужавший, более, скажем, оценивающий жизнь адекватней, разнообразней. Не только как музыкант, а как личность, как человек, который прошел в годы своей армейской службы разные, потому что был как раз участником первой чеченской кампании 95-96 года. Его вот это новое отношение к жизни, оно, конечно же, сразу же наложило отпечаток в его творчестве тоже. Отношение к жизни было совсем уже другое, более зрелое. И произведения, которые он уже исполнял, они тоже были немножечко другого характера. Он больше тяготил произведениям музыкальным, где основной тезис, основная тема была уже свободолюбие, выражение более свободного творчества. Не только, скажем, башкирскому фольклору относящие вещи, но также и шедеврам мировой и классики, и мировой рок-музыки. Когда говорят о Рустаме, что он такой вот отзывчивый, добрый, настоящий, такой с богатым внутренним миром, мне почему-то всегда хочется думать о его маме, которая, видимо, когда носила его у себя под сердцем, испытывала только добрые, прекрасные чувства миру, окружающим. И невозможно, чтобы вот когда женщина несет в себе такие вот чистые, настоящие, красивые материнские чувства, чтобы родился абсолютно другого склада характера, другого склада самовыражения ребенок. Если говорить о его юношеском, школьном периоде, то, конечно же, ему тут очень сильно помогали его бабушка с дедушкой, которые как раз-таки привили ему любовь к такому, скажем, традиционному башкирскому фольклору. И вот это все знание, которое они ему дали, начиная с элементарных колыбельных сказок, легенд башкирских, вот это все знание, конечно же, было с ним на протяжении его всей жизни и составляло как бы основу восприятия
окружающего мира, музыкального мира. Он и строил отношения с коллегами, с друзьями, независимо от возраста. Пусть это будут только-только начинающие, скажем, артисты, друзья, да, которые делают первые шаги в творческом пути. Пусть это будут маститые профессионалы, асы своего мастерства, своего дела. Но вот легко было ему общаться вместе со всеми, потому что я вот сама думаю, что изначально вот это воспитание, которое он получил у себя непосредственно в семье, оно и было основой, составляющей в общении и в самовыражении. Башкорт халык яры байык. Я очень счастлива, что мне пришлось с ним быть знакомой и тем более работать. И я считаю, что этот год для меня не прошел зря, и я очень горжусь этим опытом работы с таким профессионалом, как он. Это не традиционная народная музыка, а такое смешение некой стилей. Это русские народные песни в обработках, рок-обработках, поп-обработках. Все это исполнялось вживую, и своеобразный синтез инструментов придавал такую изюминку нашему коллективу, и как раз-таки этой изюминкой, наверное, и был курай Рустам Шарипов. Он придавал такой определенный интересный колорит. Я чувствовала, что ему это направление тоже очень интересно, потому что он всегда очень активно участвовал в создании каких-то аранжировок и всегда говорил свое мнение по поводу того или иного произведения. И вот очень интересное было
была интересная находка, когда мы придумали в одной из русских народных песен вставку из башкирской народной мелодии. Это сочетание выглядело очень необычно и, на мой взгляд, очень стильно и современно. Рустам был очень гибким человеком, как в творчестве, так и в жизни. И он всегда поддерживал наши идеи и помогал нам тоже в этом.
шаңдақтарға һеңгән һымыңды. Ақтарымдың, назарымдың гүлі, қызғандырғыз ері елімдің. Кен тиіп мен асмандарға аштым, ақ қарлуғас болып кәйілдім. Ерден түгел, йондыз юлдарынан инде хинең эҙең һуҙыла. Йырҙарыма һәр саҡ моң булып ҡайт, һүнмәҫ ялҡын өҫтә ҡуҙыма. Сәхнә түрендә Әлфиә менән Рөстәмдең мөхәббәт емештәре Диана Шәрипова. Мир
Шарипов үзенең иң татлы хыялын тормышка ашырды. Ул моңлы курайсы булды. Сәхнә түрен яулап тамашачыларның йөрәгенә үтеп китә. Музыкант репертуарын байыту, тулыландыру өстендә бик күп эшләй. Милли инструментты саф, борынгы теле тавыштар озатуында яңгырату күпкә отышлырак. Рөстәмнең югары башкару осталыгы, милли сәнгатьте пропагандалауга алган көсе һичшикһез баһалап беткеһез. Сәнгать оталары белән ул Төркиядә узган Башкортстан көндәрендә, Кубала, Эстониялы, Казакстанда, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Оренбургда һәм башка кала һәм илләрдә тамашачыларны башкорт бугына сырлады. Ул яшәргә, иҗат итәргә ашыкты. Курайсы безнең дусыбыз, иҗатташ дусыбыз Рөстәм Шариповтың хәтер кисәһе үтә. Был хәлгә бер ничек тә ышанып булмый әле бит. Без яңа гына гөрләтеп, шундай матур итеп концертларда сыгыш яһанып, күп итеп гастрольләрдә йөрнек, күп авылларда, калаларда йөрнек гастрольләрдә. Һуңгы тапкыр без аның менән сителгә сыктык, Куба иленә сыктык, бик матур итеп йөреп кайттык. Бик яхшы курайсы булды. Бик яхшы кеше булды. Яхшы юлдаш булды. Аның менән бер вакытта ла югалып калмай торгайнык. Ул шул хәтлем зиһенле була торгайны.
Аның теле шундай бай була торгайны, шаяра торгайны. Мәрәкәләшеп, без аның менән бергәләшеп, шаярып, көлешеп, шай матур итеп бергә яшәнек. Шундай үсеп еткән Курайсы, шундай Азат агайлар кебек, шундай мәшһүр безнең Курайсыларыбыз рәтенә итеп килгән Курайсы бүгенге көндә юк. Әлбәттә бик кызганыч хәл инде. Шундай олы югалту һәм безнең Рөстәм дусыбызның яндәре яннәттә булган, урындары ожмахта булган дип калам инде. Туqqан етенсе елда исләйм, сентябрь айында халау матур егет килебенде төйем ятакка бергә яшәнек. Һәм Булат Мөхәммәдинов бергә яшәнек. Иң кызыклы, иң матур мәлдәрдер дип уйлыйм. Безнең тормышта яшь сак битен дәрт ташып тора, ошо мәлдә күтәрелеш алды бит инде сәнгать. Һәм төрле төркемдәр барлыкка килде. Буш вакыт булганда ул Курайын кулына алып, халык ярдарын уйнай торган, мин ярлай торганым. Менә шул музыка инде безне бергә бәйләгәндер. Онан инде музыканан тыш инде Рөстәмнең үзенең шәхси сифаттары дип әйтәгәндә кешелеклек, ул шундый изге булды, кешелекле булды. 7 ел була белде. Шаянда була белде. Шундый шук була торган инде. Һәм күңеле асык, йөрәге асык кеше булды. Шуның өчен аның менән әңгәмә кору, аның менән дус булу рәхәт ине. Аның да үсеш, күтәрелеш китте. Төрле конкурсларда үзен һанап караны. Һәм инде уңышлы гына лауреат исемнәрен алды. Моны әйтәйек, Урал моңы халыкара конкурсында алар Хазина төркеме менән чыгыш яһап, лауреат исемен алдылар. Мин инде йыр буенча катнашып шулай ук лауреат исемен алдык. Сынап та ул замандар бик шундай матур мәлдәр инде, яшьлек мәлдәре, студент чактарыбыз. Хәзер шуларды бергә исләргә генә кала инде матур чактарды. Дибрәлә күктәр киңелегендә Куштар китә алыс ердәргә Сылбыр булып Куштар китә Тирәктәре яшел илдәргә Тирәктәре яшел илдәргә Туган илдәр
illərdə Biləm indi biləm Yengil tugil Gitkenim var tuğan illərdən Gitkenim var tuğan illərdən Dillerde kalmaz kuşlarda bir Batıma yaktı dünya Kanatlı kuş nişler Aytımay kalığın Tuğan yerge tuğan uyağın Tuğan yerge tuğan uyağın Bilem indi bilem yengil tugil Gitkenim var tuğan illerden Bilem indi bilem
дусымды югалттым, дөресен әйткәндә, ысынлап та бик шундай шәп егет. Шәп агай булды ул менә. Кыен вакыттарда мине теге кул өстендә тота белде, әйтә белде, урыным белән өйрәтә белде. Ысынлап та шул тиктем мин ала укуыма бик шатмын. Һәм шундай укытучым булуына минең күңелем ярһып, ысынлап та бүген шундай матур кисә үткәрделәр. Әйтәйек, мондай кисә елдан ел үтһен дип уйлыйм. Именно менә Рөстәм агайның хатирәһенә шундай кисәләр үткәрелеп торган дип уйлыйм. Иртә, бик иртә китте Азәрбайҗан курайсы. Рөстәм Шәриповның арабыздан иртә китһә дә, уның курай моңы, уның йөрәк җылыһы безнең күңелләрдә мәңге калыр. Акыл башкорт улының йөрәге туктаһа ла, уның иҗат иткән моңдары әле оҙаҡ ваҡыт күңелдәргә көс биреп, йәшәргә дәрт өҫтәп торасаҡ. Остоз сая бөркөт, мәңгелеккә калырга, таланттар йондоҙлығына